ei ole kõnniteed. Näete, kõnniteed on seal pool ja haiglad on seal, eks ju, et... Ja koega murketis, et... Mul midagi. Ma näen, et see lõvi olete purjus ka? Ma ei tea, et miks purjus inimesed siis käivad siin? Eile ma ei olnud, eile ma käisin kiinni. Mis see eile on? Eile on purjus või? Valet teed. No näete, ise ka tunnistad, et valet teed. Loom on ketis ja loom harjub oma territoorium, siin on autod ja asjad. Teed ei ole lihtsalt käinud. Kui siin käivad, siis käivad mul enda autot käivad siin. Küügi peod. No mida see tüüutub siin edasi tagasi? Kohe seda iga pildi peale.